Collectanea adagiorum in aere meo est. Quem nobis officiis obstrictum significamus, ita ut iam totus certoque noster sit, eum in aere nostro dicimus esse. Nam antiquitus omnis pecunia aerea erat, auri usu nondum reperto in feriendis numismatis. Memini legere apud Ciceronem libro Epistolarum Familiarium 13: Et mesercle, semper sic in animo habui te in aere meo esse, propter Lamiae nostri coniunctionem et singularem necessitudinem. Item libro 15: Marcum Fabium, quod mihi amicum tua commendatione das, nullum in eo facio quaestum. Multi enim anni sunt, quo ille in aere meo est et a me diligitur.